Ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли обуначини шабакаи Дубай ТЖ. Чо кардем бародарҷоно, созем хубен, тенҷаин, саломатитон хубай. Бисёри бародаро WhatsApp да хоҳиш карданд ки як мерафтӣ мошинбозори Дубай ба навор мегирифтӣ, нархҳои мошина ба навор мегирифтӣ. Ина бародарҷоно, ма омадам ба мошинбозори Дубай. Лекин бародарҷоно, чӣ хеле дидесем мошин бисёре не ки одам камай. Аз сабабе ки инҷа мошинбозори инҷа мисли мошинбозори Тоҷикистон неста ки шафёриш боша, нархша гап зана, дарша ҳуй кна, бидрои дарунша ба навор бигирӣ. Ин хел нестай. Хай, короче, тамошо кунед то ахирша. Ман он қадар забона намедонам ки шафёрша занг бизанам, файроҷ кунам биёя, нархша пурсем, состояниеша бинем, моторша бинем, дарунша бинем. Хай забона намедонам, ҳамин корорам карда наметавонам. Хай иншааллоҳ видеои ояндада, ҷумъаи ояндада иншааллоҳ як шахси дигара ҳамроҳам меёрам ки вай забона хубтар медона. Боз хуб як видеои дига мекунем, нархҳои мошина мефаҳмем иншааллоҳ. Хай ҳозир тамошо мекунем, состоянии мошинаро тамошо мекунем, соли бароришона истагиай. тамошо кунед то ахиршона, лайк монен, обуна шен ва мо метавонем бародарҷоно боз ки шумо кадом мошинеро ки бихоҳед дар бораи мошин барои шумо маълумот бидиҳем, ё ин ки чӣ хел мошина шумо бихарен ки зарар набинед, чӣ хел ба Тоҷикистон баренаш. Кадом мошинеро ки бихоҳед абзор кунем дар бораш барои шумо маълумот бидиҳем, офисионро хабар гирен, ссилкаи WhatsApp астаи, дар WhatsApp алоқа да бироем бародарҷоно. Хай ҳозир тамошо мекунем камтар, боз фикротонро дар комментария нависед. мошинаро чӣ хеле гуфтам бародарҷоно, толка соли бароришон наиштагӣ аст, лекин дар инҷа мошина арзонанд. Мошина арзонанд, лекин Mercedes-Benz соли барориш 2008. Неки бародарҷоно, як чиза мегӯмтон ки ин ҳамин Mercedes-Benz соли барориш 2008 ай Дубай бароварда наметавона ҳеҷ кайра. Ба дигар давлат бурда наметавона, аз сабабе ки аз 2010 боло мумкин аст мошина мақсад ба Тоҷикистон бурдан. 2010, 2011, ин 2017 аст. метавонем ки мақсад баренаш. ай 2010 поён боша наметавонем. нархошон нестан бародарҷоно. Инҷа ина боз 2017 ина номерошна истагиай. занг мезани, соҳибиш худаш меояд, хати шақшақ мекунӣ. неки ма забона намедонам. хай михел ба навор мегирем, состоянии мошинаро мебинем. шумо да кадом мошина ки маъқул кишид бародаро, гап занем дар WhatsApp, иншааллоҳ ҳамон мошина абзор мекунем. иншааллоҳ дар бораш бо беҳтарин чизоро мефаҳмонем. кадом мошин хуб аст, кадомаш мақсад хуб нест, кадомша барен ки фоида мебинед. ин мошин ҷипа, короче, соли барориши 2013. ин мошино бародаро мошинаи нав нестанд. мошинаи чӣ хел бигӯм ба мустаъмал мегӯянд ба арабӣ. мошинаи истифода бурдагиянд, ё ин ки як бор задагиянд, авария кардагиянд, ростшон кардагиянд, баъд ҳамҷо овардагӣ да савдоанд, да фурӯш. ин мошини Audi. нархошон нестад. толка соли барориша 2015 соли барориша. номери телефона истагия, занг мезани, соҳибиш меяд. иш 2014. чӣ мошина? мошин Mercedes. мошин ҳама қадар бисёрай, лекин одам камай. неки бародарҷоно, мошин гарини арзонай. $4000 як мошине мегирӣ ки бовар ки мошини пеши Тоҷикистона мегирӣ аз ҳами Дубай, лекин бурданашда хеле осон расход мекунӣ, хеле осон сарф мекунӣ да мошина бари. BMW мошина чӣ хел мебарам ба Тоҷикистон, иншааллоҳ бозам дар бораш барои шумо маълумот медиҳем.
2006 BMW Lexus 2002 که همین لکسوس ها گرنی ماشینای زورن ماشینای تنجن تویوتا 2015 سالی برورشش رنج راور 2008 سالی برورشش نرخوشون نیستن برادر جانا تولکه سالی برورشای معقول چی زنگ میزنی خیلی گفتم صاحبش میایه این 2017 تویوتا خوب تماشا کنیم برادرها کدوم ماشینه که معقولتون شید واتساپ در گپ زنه انشاءالله ما درباره همون ماشین برای شما معلومات میدهیم جیپ برالته ماشین گرین زورانه لیکن با ارزون هم هستن ماشین ارزون هم 2014 لکسوس نرخوشون نمیده چیه بشه 2015 سالی بارویشش لیکن نرخش نیست مرسدس بنز با هر که قدر ماشین بسیاره نمیدونم کدومش بنوار بگیرم BMW شورالت نه که یک چی بسیاره ده یعنی چی ماشین باشه مرسدس به مرسدس نیست چی نماشینه این داخلش کراچی اینا ماشینا فرمو کمتر خیلی قیمت ترن ماشین چای تنجین که شورالت هست کراچی شورالت نه که یک چی بسیاره دمی دوبای شورالت نیسان شورالت همه شورالت این اینشان شورالت سپارسمنتی هنده برای سپورت ماشین را یه نموده نو میکنه که بگی نو ای سلام برآوردگی شونه از همه در ماشین زور بخوترین تویوتا های هم دیر ویرون نشوه هم ماشینی ده تنجه اینه تویوتا کیمریه بخشون تویوتا کیمری لیکن برادرها باز هم میگم که نرخوشان نیسته همه پر شورالت ها کراچی شورالت هیچ معقول نشده یکم بار ما اومدگی معقول نشد ماشین بازارشان بخاطر همین شافیورش نبودنش بخاطر همین صاحبش نبودنش که خیلی بشینه خطش کمتر چخشخ کنه باشه همیجا خیلی من همین خطش گپ زدن میتونم نکن نیسته و یا زنگ بزن و یا فریاد کن بیو یا آن همیش کمتر اگه من در پرابلم های ماشین چه شورالت داشت فضل سلام علیکم شاید ماشین گیران کردن یک گینه میشه مرسدس کم اینه که در دوبای مرسدس این همین خماندگی خالی نه نرخ شای نه نمبر تلفن شای
дар мошин бозор анхи мондагӣ маъқул нашид бовар ки ҳамин мошин бозор шуд. мошина болош маҳкам мешавад, боз ҳуй мешавад. чӣ мешина? тенҷанда мошин гирона овоз надора бовар кун. салом алейкум. короче инам хеле мошин бозори Дубай. одам камай, мошин бисёрай. фақат занг мезанем я короче у тараф ҳам қадар калоне ҳаст ки лекин бефоида бародаро гаштани ма дар инҷа хубиш хай мерам ягон видео дига симка мекунам. бисёр саволот шудесай дар бораи ами визара аз киҷо бигирем, чӣ хел бигирем. ждат кунем бародарҷоно, пага иншоаллоҳ мешавад видеоҳо. шумо да маъқул нашид, намедонам бародарҷоно шумо да маъқул мешавад ҷа намешавад, ягон чи мефаҳмед намефаҳмед, ки намедонам бародаро. хай ман хел омадам фикр кардам мисли ҳамон мошин бозори Тоҷикистон ки неу хел набудааст. короче хай мошино арзонам бародаро, мошино арзонанд, лекин нархошон нестанд. зинда бошем бародарҷоно, раҳмат ки то ахирша тамошо карден. пага иншоаллоҳ видео мешавад дар бораи визаи Дубай аз куҷо ва чӣ хел гирифтан. зинда бошем.